Élé kangkítoka atai, oi puli kapé gariyém dukdun. Atai tupkam ajjoulok tuppere nanda gaboi. Odokké atai tatdun. Bí néng konéla pak basika. Milbo tani kayamílo, ngo sada notkampé nonmík luyayako. Édé atai gídoném pidak. Gímoto! Montum nona Tapur no sékom édémpé gellun? Kine ki sini kiyo gedun na. Éla ngolu atai tupkam nari dana tupkam alang. Nom luma, érém na luduna. Ansulo agomém lulang. Alako ki lambé gíné tanié kapé gídan tayir sulang. Nolu ukum rísing koktok lamtamang sé, sok gari motor cycle dukdak. Makkoranam dupeddo. No ator dém lambé appé sé mélík bigela. Ngoluk jum da dugar bipénam. Ot kapin agomén. Noluk kémpin monsi monbanam lupo suma. Ngo miksala sin kamapé. Kamílo anpo pomayé. Abe! Pakké sikíné donglo. Hai, kaya atai. Atai ajjo kung soba koro kanggung mo. Oi Poli bí kapin konéng kosong méngabla mango. Bík ilot gulot dém kayémílo ngo mittu bai gudak. Mirém émna appíng bai métiddak. Bím ngo émpila lutpo suma. Komai édémpé mésudak song. Accha ajjoko dupoto atai. Nolu je Oi Poli mé aima émduné, bí mídílo sin jonkímapé, bík doyingko sémpé aima émdam da aiyelang. Kabama bidoné ko, Oi Polik doyingém nokkom kindang, ngolum kinna dun. Émpigela sin siro Oi Poli bí napadam pukda pukda mangela atai bulum morutto. Are lubidung bíkké tani asinang kamang. Adoném jonmang, yumralok duné sumyo situmém pé atorong dudak. Noloi kangkíto, ukumolo sin atorong mémna atorong dudak, college pé in atorong gídak. Atorop gíladakko. Bílém kangkítoka, atorop telladung. Amin déran tatpo, Oi Poli. Ager dé Ma Kali. Atai nolu Oi Poli mé aipakpé ményil dunépé. Nolu kap méyoddanna lulangkan. Noluk lukamar démpé, aropé bí édémpé idaklang. Kindaklang é. Émpémílo no wé anka potak. Nokkémpinném tani kopé kayeji kamayeji. Kabon agomém luyémílo, kabodop tattopén. Aropé. Atai guné metbo sumbutchulu yok. Ngodan karasula maye. Amik sém takkapsul dupé bongo. Aiye baru. Hello, mantopén. Pakku pakku mangel gengko sudu tu. Excuse me, Oi Poli. Kapikan sangga? Ngokké problem ako lenkamalang. Odok légapéna nom lubisuko gíduné ngo. Kapin problem an lukuto? Problem dé sémpé. College sok ko konang ké ludak no ajon jonkinma. Nokké ajoné kama. Nok asin dé ílíngémpé ika omdak. Émpila bulum ngo sémpé luto. Oi Poli mé jonna kangkímapé, édémpé luggam goyok émna. Bísin no ngokkémpé asinang kané taniyéngé. Odo bulu ngom lurítto, Oi Poli mé luposuko gímílo, nosin ménko supayé émna. Ngo odo luto. Nolu kala dulang, ngo Oi Polim luposuye. Bík naré nasinangém, nolu kabegyépé émna. Oi Poli, no ményimapé. Ngokké angupé oko doying sin, lupénam kama. O, édémpé, sanggang gípoyé ku dupoto. No ajon kílídok, méloddém, mémurdak émnamdém, ngosin léngkan popé. Kaisé pulla gara sob gígo polai. Sangga, nolu akon asaga médupé, ngo ajoném jonsulímang émna, luposulímang émna. Émpigela ngopé kinsura, ngok asin sé kapin tarék duji. Okko Oi Poli, asin taré. Oko médíré nolukké dun? Okong asodé dun, nolukké díng mité mirang kírídé, médír kadung émyémílo, ngolu opané kabiyen, ngolukké tu sinamong abong. Sangga, mirém namsé ngokkeng asodé bong. Mité mirém dok atérom ma émna. O babu ajoném mé jonmomang. Ukum lopé hin ajoném gíyamomang. College lopé hin gídodém ajoném jonpéké émna karé baigém bilíkda. Émpila ngom silo sékoin jonsulímang. Ma édéma Oi Poli. No anyi surop lupéké émna nom ajoném jonsuma. Nom sékosin ményima. Émpémíl noka. Nosinné. Kapila jonmaye? Silokolokké édémpin agomé lumapéka. Émpémílo no silokolokké ngok ajoné. Sek please. Oi Poli, agom ako tatkíto. Sé Polo arangé so college sok kangkin kébadém bayé émdak. Édé kébado, nitom paksungko sir bulu songur bolangka émna ngom ludagai. Sé lonyi lo mara song onye soir supolapé. Anu string kídídém ngonyi kangir mapolapé. It's okay. Yampo practice lapé, okay? Okay. Kai émpé mílo gípolangkubong. Silokké sé, Karpunpuli College sok kangkin kébasopé gíné porainé ané abu, odokké ngokké porijon ajon arum kídíng, nolukkolopé lupangko, odok légapé sé kangkin kébasém dunggap daggap bodopé ngoluk ménggésunam Principal sir mé Kébang abu kungkem dunggap boteika émna ngo lupadung. Odok légapé sir mé gísatobongka émna ngolu kumpadung. Silokké sé Karpunpuli College sok kangkin kébasok duné ngok ager gerjon ajon arum kídíng, odokké ngok ayanam ko konéng kídíng. Ngolu dítak dítaklo anupé gíané ko konéng kídídok légangé, séko kolokké gíduji, appíngé kinyingka mísunam légangé sé kangkin kébasém badung. Sé kébasém barobo madapé college sok final year dok student Sangga kélang Oipuli ké songgurki kéba yapgosém siggeyépé émna lupalíkdung. Ménggésunam ngolukké Principal sir, odokké réngam, ngoluk college sopé porainé abuko anupé gíadung émna ngolu kinnadung. Odok légapé anupé gíané sir mé Mising érékok kokki borík suteika émna sé college sok poriné Oipuli mé ngolu lupadung. Ngok college sok anupé gíané lecturer silo kangkin sutéla agom apiroko luteika émna ngo kumpalíkdung. Silokké sé Karpunpuli College sok kangkin kébasém dunggurboné Principal sir, porainé ajon arum kídíng, odokké poriné ko konéng kídíng, nolu appíngém kumpasugela silo ngo kangkin supé médung. Ngok aminé Migang Takar Doley. Duténgé Karsang Dolung. Silo ngo sé college sok Sociology department dok porainé kísapé adung. Ngok kangkin dé édébo. Édémong lugela ngo lutér supodubo. Kumríksudung, ngo Jonai Higher Secondary dokké pass la so porikapé gídung, ngok amin mimé Dimple Kumbang. Sé édébo ngok kangkin dé. Kumríksudung, ngo Jonojati High School lokké pass gela sé college so porikolo gídung. Ngok amin mimé Oikoli Saro. Sé édébo. Kangkanné konéngna berkucul kapote, amik sok polang ngok asin bok dojikém. Kangkanné konéngna. Saren bipé ngo. Saren nam dojikdém, kangki bipé ngo. No momil turmayé ngo. Oh, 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 oh. Dum, dum, bara, dum, ba, dum, bara. Nokké dumsíkdém, oka pínébé, nom, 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 píto boné. Nokké asindém, oko donébé, nom, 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 duto boné. He kaém katíla, dutíl dagé, nok, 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 dumsíkdém. Oh, tayém katíla, dolíté dagé, nok, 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 dolídém. Dulamayé, no mamíl ngo. Dulamayé, no mamíl ngo. Turai léko pangol, oh, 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 dum, dum, bara, dum, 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 bara. Oh, oh, oh. गोरे गोरे गाल, तेरी हिरनी जैसी चाल, देख के तुझको मेरा हुआ है दिल बेहाल। तीखी तेरी नजर, कमसिन है तेरी कमर, बाहों में ले लूं आ तुझको, कर दूं पूरा धमाल। Kayum katíla, dutíl dagé, oh nok, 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 mik modé. Mayém matíla, dutíl dagé, nok, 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 doidém. Nokké sísadé, nokké légangé, nok, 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 sísadé. Nokké sísado, asi nayangé, nom, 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 bipabo. Dulamayé, no mamíl ngo. Dulamayé, no mamíl ngo. Turai léko pangol, oh, dum, dum, dara, dum, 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 dara. Oh, oh. Hey baby, you're my love, you're my life, forever and ever. Dum, dum, dara, dum, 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 dara, di, da, da, de, de. Whoa, dum, dum, dara, dum, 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 dara. Ai, anédé. Mobile mésutoda, okoloi dungka song ajau magteku. Sokkon mobile dun, okolai lénggel, okolai matom padoné. Ei, odokké tatpo. Oi sangga bína, murkong 1000 ko kotum bilang émdangané. Aropé, sangga kapé koduné, no ag légapé kosuduné? Tatlíma, kagélasin bilímam bilímam to, to édémpin agomém liyo. Kapila lumain, ngokkolo lékoné bí kanam kamangko kosupa mané. Ngasod bisodko kanam kamangko, aídé lubisupa mané, édémpila na luduné. Nowong kapé lodípé kobiti bí ikan. Tatlíma, édémpé na bí yanggélasin kokang agomém ludangné. Ai nolukké ané abbo kamabo malang. Nok bíro anyit ngonyi ané abbo papak méra. Nok Digonto bísin, Sangga bísin. Kaibotté bí émna gokdagom, bau bí émna pak ménggésuda. Ngom mamo émdagom, oné aném papak méra. Édém méngkin mapé no, kapila lukul numundun? Aba ngo sanggamé murkong bigéma émdulang. Lékoné aíké alak sokkisin lagdik sula bilidang malang. Bulu okodém ngo are mokítang. O, émma mílo nok bíro anyidé ngom aya molí mannai. Méto, méto, édé bulu luyobong. Sé murkong langga bitok. Ayop gípolabo. Sa. Kapika no ibí gersumaje? College gímaboné? Noi ngolum nyi aglídun? Nolum aglíma mamo. Kai Botté bí ngom aropé aglídun mamo. Kapila aglíyén? Nok Kai Botté bí nom okai lukané? Ma, okkomsin luma mamo. Émpémílo no okkom méngétsudun? Riangkai Digonto bí lang ngo kai mamo nom aipé adir modung émna ngo mésudung. Émpigelasin murkodém lodém lodém koyarla dunamdém Kai Botté bí aglírung kama. O, édémpéna no méla aglídunéi. Nok Kai Botté bí nolu légapé okkom ikíman, okkom aremo kítang? Murkongém koyém bima bikítangné? Kai Botté bí aremodung émna luma. Odokké murkongémsin bima émna luma. Émdakkom nonyi gémíl lumínsul dumílo ngolu sékom bírasul duyen? Oubaké ayangdém nolu bimamílo ngolu sinamdé aiyayébopé. O, no koyo ngolu lumsuna no tattonéi. Nom murko bilíma lumampé, ayo galak dokki bisugela ayangém léngkanpé min médang. Bíkolo ngom komodang émna min no kai bí ngom nésudang. Édémna no métílunéi? Hei Monbanga. Yame mengkabo. Kokang asindém supé iné métílun. Asutko méngkinsutopé. Nokkémpin tanidé ami géralok mímbírdok ayangém kapé kangkinyén? Yamném léngkankabo, ajjoko méngkinsutopé. Ika murkongé. Laginam attarémpé rélang, mímbírém aisunamapé. Émpé mamo nom kai bí murkong kokki aisukan. He Sibiya, ngoluk doyingém kíma, mímbírém atta rébipéka émna min ludung. Aropakpé mamo, silopé ngo mímbírém morton apin koi rébikimada. Attarko rébito ngokko kapidon? He Monbanga, jene agomé démé lutul duibon. College lentobopén, ngokké okumsé dek agérdung. Aiyépé. Sangga, sob gípong. Oi Puli, ngokké ajon dungkamalang, no gínotobo. Nom satoka émdumalang, sato. Please Sangga, nom satoka émdumalang. Ajon nolu kenné agomko lugap kítok, tídag émna dobayok, ayo nappang bakpéké. Ayang émna mébayok, lotu yari bipéké. Okkom dangé agomdé? Samakba no lugap kítok. Ngo kinmaje Mitur. Bíro no lukítok. Ngosiné kinning mabidung. Acha, Momi bíka. Mardum kaya sé sékosin lulapen kamabo, noung lukutoka. Aba, édém opin ajon agomdémsin nolu appíng lugaplatoman. Tatto méngor kaman kídínga. Silonié kapé orok agom débom kangkuji. Édémé Poi Puli bí atai Sanggam débom kangkumalang. Airupé médungké émna. Kangki kangantup séumunam démna démpé ludoné. Kalang bí longé kumangkum longéko. Angké do kébémna tugel dugiyéku. Oko kapikan gari sém rokaito je? Ai no ísílok panam putolang koyé. Nai mondirlok duné murti koyé. Okkomai luyen? Lupénam agom bajarung kodung. Silo agom sém lusaru supayé. Kai índop gígel lupé supong kai. Oi Puli, oko agom lupémna sopé no ngom gogumtang? Sangga, arop aipé ménamdé kérat dudodom, okkom lupénamén, édémsinné kinman. Aro aropé ludung, no ngok asin bok mébom sunamé. Émpigel, no ngom aipé mémané. Oi Puli, nom aipé ménam sokké, luset pénam, agom dung émna ngo mésumabo. Lusek pénam kapil kamayen? Arop aipé ménamlok doyingém édíla lungap kadangné. No ngom aipé méman nai. Sangga, ngom kangkíto, ngo aipé kanédan. Kangkinoné? kangkano dangmalang. Ukum édémpé ludang no. Émpigér no ngom kapil kalíman? Kapil luposulíman? Oi Puli, lupé mémílo lupénam bojérungko dung. Émpigéla, lulík supík émnapé ngo lulíma. No mite miré méralokké no atérom ma. Ngasod dé okkosong no kinpíngaima. Odok légangéna bojéko agomém luset géla nom angkéng gugédokké ngo mémolímané. Sangga, kapila édémpé ludun? Murkomém tíkamunsugéla, aipé ménamém silolopé ngo kanggíma. Mirémé opaném lanamém sin kangkítak. Opané mirémlo gínamém sin kangkítak. Ngo murkong mirémém kaboma. Asin mirémém pak mébodak. Doyidé édémang. Runé píné bí rupum sumílo ngonyi émpé lapung gípum supayé. Odok légapé sin murkongko lagidang mala. Murkodok légangé sin sakoriko ipayé. Sakoridok légangé sin aiyopé poripayé. Odok légangé ngom kai botté bí poraila dung. Émpé mílo ngok mittuk so gagla pesukuto. Ngom mitpan mayé émna, ngom mégéla oinuk lamayé émna. Ngok turdak so nom ngo ményukru mayé. Odokké angu yamnéko sin lamaruyé. Kai émmílo ngolu gíkolangkuboi, class deriyé. Sa, kai. gela. Aipé mayém ngom mongmala, ékumam pakyeku. Miksém gímo gímo gela, ragam gímo gímo gela, ya. Karaptana donyi dala uyum mala, ainoyam mala. Karaptana donyi dala uyum mala, ainoyam mala. Maluma maluma namoyai luter sula, ainoyam mala. Jonai bazar gíbopanom, Pasighat kabopanom. Line sari gamo gamo gela, damik sudop semo semo gela. Aipé mayém ngom mongmala, ékumam pakyeku. Miksém gímo gímo gela, ragam gímo gímo gela, ya. Atai. Are, atai Montu. Gato, tetto. Lukitoka, okolop gínnan? Nommum lagil gínnan. Odokké no porola duyebon. Nokkémpé ngolu porikha do ine porima. Ataya poril duma mole mabul gedak je. Émpila buluk légangai pori bidak ngo. Accha, oko légang gínnan sopé lukitoka. Atai, nokkolo ngo training okom langkap gínnan. Tet, jajjaram ludoneko, oko training ém? Ma aro atai. Nokkorok tayir supanam dé sémpé. Dek yame ko pésola luala manam Oipuli mé, no oko agom ké luala bík asin dém rolaton? Atai, no sin je Oipuli mé aipé médun. Oko agom lugorang, ngo Oipuli mé aipé médone. Ngokké sin aipé ménamok dune na. Bím kapé luadon, édé agom dém kinma bidung. No sémpé itopen, asin ménam dém doji kokki alla bimílo yamaidang. Dojik dém bil kapíen, pori kinma. Simsiro mobile lumala mobile kokki phone da luposutopen. Mobile sin kama. Muskil bobun. Are, édé kone sékon ako? Sékodo bon, sékodo bon katai, Pimoli bí na. Pimoli bí. O, édémpé. Accha, émpémíl sémpé ito. Aidak botu. Tatkin kabo tu. Tatkin kabo. Ika bomkang. Boriya. Ngo lukam lukam opé no atai ager dém gerang. Lukam opé. Aye. Aye. Sa. Sa, sa. Ayopé. Sa, kolopé magmontuma? Kodong oba bejei? So upéna, kitab koi porimanpé émnana. Odokké sokkírín donyi so podong ém kaje. Sang sa. Gíyang gíman tani gíya lokolai, podong oba beji émnana. Ei, magba odokké mímbírdíng kolai akorém poridon. Ngok porinam sém tatgabona koin lagidang malang. Émpamíl poritobopén ngo tatgabisoi. Alang ajém émnako dei. Keeping Quiet, written by Pablo Neruda. Édé oko agomén magba? Nepali yé, Kosari agom yé? Sé Nepali sin mang, Kosari sin mang. Ingraji yé, Ingraji yé. Tatkinna Ingraji ém. Ngo tatkinma, okkon édé? Hérém dina mopana modun ngo lubom biyé malang bagan bagan no dopé. Sa émpam porikito, ngo tatgabisoi. Keeping Quiet, written by Pablo Neruda. Édé okkom dan magbo? Sé émtak, sé mopusok kangkanar yan mímbír dé no émna sé lutak. Now we will count to 12 and we will all keep still. Ortho okkon kindang? Kinma. Nokké kangkan kabola, ngokké asin simaddu. Sé attak dei. Once on the face of the earth, let's not speak in any language. Sé ako okkom tang kindang? Kinma. Sé émtak, atér ngokké sísadém nom ménguya tolok duk. Let's stop for 1 second and not move our arms so much. Sé émtak, airu aipé ménam sém lulai lungab lamabong. Tatpodang yingné Pimoliya? Tatpoda. Aru porito, magbo. Pobiyé. No tatlangung dulang. It would be an exotic moment without rush, without engine. Bagan dé sok ortho dé. Doma tímap duladak, noma mémap dulama. Is. We will all be together in a sudden strangeness. Aru okkom dang kindang? Kinma, magbo lukuto. Ngodén airu médubong. Alo lopé mosupé. Oino okko méduné tatgíyaula gígupé. Alo lokko mosupé mílo, ngo siné médakbo na magbo. No médungai bo mílo. Odokké ngo gípong gupé atai sanggam doying oko kíbipayé. Kapikan magbo, ludémpé lenkangku je, oko agomém sanggam lubiyékun. Mara piro oko agom sin ma, ému agom okuna. Dei, dupoto, ngo lomdana gílayéku. Yingné Pimoliya, ngo lékot gílayéku. Ngo gílayéku. Ma, léko ma. Lémnyi lém lépiko, mane loji sém gílayéku. Anyong gílapé. Dei. Migoma ngo sé agom sém lulíngai mabo. Migoma ngo aro agom ko lubiyé. Nolu okkom tunggo banggola no agom ludun, bagrogom lutopén. No gayat gaman na agom luyok. Okkom luposudun no lannyi? Sé biscuit dé. Maruk bí na agom ko lulídak sin émdak, lulíma sin émdak. Bík agomém tatgabai lama, okkomai méla gídusong. Agom dé migoma sémpé. Aíké ommangém appíng ané aboi. Lodi sém kokangong émpéi métíla dudak. Supak sin nolu atér omé oipulimé ajin konangémpé métíla dudak. Émpigél ngolum kindang, kapin ajoném bí jondakji. Kapin ajoném jondang Maruka, lukíté? Kapiném jondaboneko, élé élé ané abu kamané, sanggam nam kodém, yalopé jongo bomdak. Ai Maruka, no agom dém aiyop kingél luduyé, nai ami agom tatla luduyé? Maruka kapapak jonsudang édém bagrogo pangom lukíté. Ngo koyo boi lumalang, aro agomém kupsila lélamang. Nolai méngkito, mímbír konam konam yame ko jonsuyé mílo, okodamai lula paibon. Édémpésin luyoga Maruka, lékoném kokonangai jonsupado. Kapil jonsumain bínyi porijon ajonoda. Nérkíkpé kinník palík mapé lugagénam agomé aima Maruka. Kaso kaso ané dé. Arorupé dé kodé, ngok atér omé moyat dumílo, bíkkém piné, ané abu pumsumané, opan kipan aodé. Kapé mésula bí ngok atér omé aipé méngkinkan. Sé agom sém omé mésin tatkípayé. Odokké Maruka, no émum agom kokki, omé mé lugagépém na méyok, ngo aimayé. Koya goyém méton, ngo nolum lugagénampé méyém na. Élém kangkítoka, ngo mésul ludunampé nol médungai. Ai kami ké nol kasudo, ngo dang gídakkubo. Ané dé, élé kowalém sop gogangkítoka. Abu dé Maruk buluk agomém tatla lutér lutér lumapé. Maruk bulu nabiyon appíng génné, amik luggongém gémo baida. Ngok kindang malang, kapé lupénam méji. Saba, no dupoto. Sangga, no obabuluk lédul dupoto. Sa tíngél gílangko. Aiyé. Édé sokki tetto. Kowan, no ségéra lokkan? Ngo Karpungpuli High School lok kerani dok bírona. O, accha, accha. Nok ané abu kamabo ai? Ma, kamabo. No kowa okolo poripítang? Ngo Loipuli ngol lékongé. Kowa nom séko poraidun? Ngok abín kai Pranjal bína ngom poraila duné. Nok kai bí édíko dorma padang? Ngo aiyopé kinpímang. 20,000 kopé padung aisong. Kapikan tato? Kapisinma, nolukké amo asi édíko dun? Tato. Ukum dunggang amodé 2 bigha ko. Odokké arík igédé darpura kona. No Oipuli mé kapépak kangkinton? Bí sék omman? Oipuli bí ngok porijon ajoné. Odokké nolu ommé émnan ngo kindangé. Ai kowa, no okkomsin kinma. Oipuli mé ngoluk ommong émna kintomílo kabomayé, bí ngoluk mirém éralok atéro mékusin. Oipuli mé ngolu murkong asup talalo yummodo. Odokkésin, dang nikpé émna amo abo léppém tujen momapé usanam atéro mé. Siddíko ngok lunam sém anyisumamílo, séko sé ngok murkong légarungé ngok omédém moyédung. Sé okkai mamílo sékso édíko lagidang alík sugela bomna gangku. Tato, aro ayangém murkong kokki rélamang. Édé doying odém ménggablang. Abu, no kapil édémpé ammém ludang? Owé, Sangga okola? Bí gíkangku omma. Kapil lupésuma gíkangku, nolu okai émtoné? Okkomsin luma, bíkké gerdung émna gíkangku. Oi Sangga, nok kai Rigangké agom pamané? Silo gíku émdagai. Ma, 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 ngo kinma. Phone kosin na imané. Gínamdé gídorung kupé, méyum gírong kupé na phone dagai. Sangga bí bojéko agom lulu manam pidang né. Oko angamé gadusong. Élen Digontop gídokun. Gírong kupé na ludagada. Kapé kai botte aidung ai? Aidung. Mamo? Aidung. Oiya aila pítokun. Aipé pírungku. Sanggap kamané oi bí? Arang élé yubla dupé. Oiya, bag dém kangsang. Sén mamo, okkosin kama, badu asro kudung. Séko sé yamna lapé émna aji médupé. Kapikan mamo? Sé bag sé Mibuk aluk dungkela sinding néng attar duje. Ukum sé milbong tani oi dunam pé mamo. Néng tani sin dumalang, nai nosin ye milbong pé mésudang. He sibi ango milbong émnai nésudun. Émyémílo édé néng attar kírí nokkéna mamo. Blouse dé ribi kasé dé mamo nokké. Odokké Mibuk aluk bornyik dung bortané dé kai bottéké. Odokké bormenéném kangkísang ngom. Sém oi Sangga bombitakku. Kaiya aiyépé nokképé. Sé kaiya. Kangkíto. Oi Sangga kérém bi. Okran kai botte koda arang lém dunei. Sém oi Sangga ké bombitakku. Nou mamo lénggap potobo. Ngokké kaboyé pai. Kaboyé pé. Gíkangkítopén kaboyé pé. Aiya, aiya, gélík sukíto. Tettungin gela gélík sukípébo. Édén kaboran pidang. Oi bí okolan Sangga bí mamo? Oi bí loko loko, ang gíkida. Ang gídungai song. Oyong agom lumapé room olop gíadagoi. Sa, édé oi bí Digonto bí sintu kédol gídungkupéda. Kaje, donam tíram ko lomna ibotokubopen. Kai, kena laksin bonna. Kai, kai. Yowa, séko sé kapil sémpé yubla dun? Alagém tupta tuluk sul yupé mada. Sémpé yumíl médír so agomém gíl duda. Kapika no iya mola mane? O, Riang kai. O, duto kai. Kapé college gínam? Aidung. Class duye kamaye? Gídung kai. Okolan mamo Mibu galuk dé? Oi mésin ngo abor ko bomi tunga kuda. Yowa, ngo room lo lépak tadé, ngo lapong gakpé. Aiye. Mitup sésin gumada. Sésin guma. Odokké oi bí okoi médír dupé. Ma kai. Sé okko no iya galugé? Sé no iya nom bombitung kudai. Gahang kétoka aiyopé. Aiyopé baru. Riang kaiya silo ngo aipé anyi sugang. Oi Puli bí ajonpé méla, bulu gari lok ngom gíbokaku. Émpigela bík bao bí ngom anyi sudop luto. Sémpéna lutoné mamo. Bulu panam taniyémpé kama, bulum nyi taniyém dang. Oi bí édém mélík mélai médír dun. Nokké mépénamé kama. Ménggabla aiyop kitabém porilang. Collegeém gídílo gílang. Odokké aidak aimang ngomsin nosin betten tani komna léngkan supa aiku. Ngosin supak PWD lo casual sakori oko padung. Nokké lédum méngkupénam kamaye. Oi iya édém bulum méla médír duma paka. Odokké no aiyopé porinamém ipolang. Ménggabla porilang. Collegeém aiyop gílang. Dai? Aiyopé kai. Mamo kai, ngonyi gílen polang koi. Kai, kai. Sa ajon Oi Puli nosin létíklok gíduje, moiga létíkdém. Sa lokonom gípamane létíkokké. Baiya kara dunggela sine ya lolok gídon. Édém bulum mépoto, ajon nolu okolok gíkan? Légatok gapénam galuk gasorém na rékané, nokam rékabon ajon. Rédone, nolu gídak émna kinyamílo ngosin gímínyai. Supak ngo atér kapé gíyen? Aba nokké ménam dumalang, sanggamai goksutopén. Ajon, mélokko phone na dung ngo sanggam, émpigela phone na receive ma bidung. Kapigan sangga bí mani dune? Kinma ajona, mélo sanggama ngolu ukumpé gíbotaka koi. Émpigel ngo ukum arap gíyango tokudom, bí gípakkangku. O bí lokkai luttoi son. Ei ajon, sangga bílang Montum bí bojar lok dé gattarém rédungai. Sék légang rédu song? Rénédé sékoi song ngo kinna toma. Sanggap rémíl nokképé, odokké Montum bí rémíl Pimoli képé. Alen sanggap dukdobon. Sanggap ajon bí bojar lok attar koi rébo pota. Ajon ngolu gíkupébong. Aiye, ajon nolu gínotoku. Sanggap ngo ajjoko bojar ko gíbopong kapé. Elo bojar ar manggo mangulopoi gíbodopén, ngolu okkosin émma. Kai ajon, ngolu gílangkuboi. Kai, start tobopén. Okolop gíyen? No okolopé gíbo lídan ngo odopé gíye. Ma Oi Puli. No buddhiko ayala sin nokko kapil obau ko ayangém mangkinman? Aru lékoda anapo oten kumabo. No mamuriyobo. No gípongkangkubo. Babu mél getom ne édémpé ludun. Babu mada nok aipé ménamdé ngomin. Ngo so lamté so doyingém kíma. Lomné start to bike dém. Ami kolo nom samunda émna lumílo. Ngo dém bulum posoma, ngo sadagom aíké ménamlok bike lomin samuye. Émpé mílo okolop gíyen? Nandan Kanan Park topé. Oko okolopé gíbodak bosong. Sangga, mélok babu lunam dém no aipé aglíngkapai? Ma, aglíma, okodémai aglíyen. Nom nok bau ateromé émna nom luyirdak. Aru bí lugabí dang mine. Ngonyigom kai, ngonyi aipé ménam sém silokolokké mépan sulangkuboi. Édémpé ma sangga. Ngonyi méngkirnam airé gíbat kabo. Ngonyi aipé ménamé édí kabo. Dítakkopé idubopé, ok kapigan? Édíko aipé méminsugela, ngo silo mélatsukumabo. Édémpéyén battéyén agomko dung. Ngo supak ukumpé gílatkumabo, nokkolo gímínyébo. Okko, oko agom ludun no édémpé? No simatdun? Simatdung. Nok légang simatdung ngo. Métum mélum na édémpé agom ludoné Oipuli. Aiyopé mémisupoto. Ngo aiyopé mémisutakbo. Ngo angupé okolambém sin kabegma. Ngo silo nokkolo gímíruyéku. Oipuli, no okko kapil sémpé idun? Okko kapila? Sangga, ngo nokké amír apítmang. Okko? Ngo amír apítmang. Polo píni gíbat kabong. Amír kasukumang. Nolu milbong amme okkom sin kinma. Néngépak kindak. O bí ngok ngasotsém kingela, yum mérobé kinmapé getíla dudak. Nok bau bí kindakboné? Ma, kinma. Kinyamílo supak lopé kapé iyabosong. Babu kinmango dapé, o bí gíbítkang émda. Oipuli, no kindagai malang. Yamnéko lanapé murkongko sin lagidamna. Murkodok légang no mépénam kamang. Ngo 50,000 ko pomna gídak. Ngasoddo éddoma Oipuli, érangém gom lupasupa imalang. Bulugom tolíkpa imalang. Ngom sin méngkindépén. Érangé ngasoddung émna no ngom simoyéboné. Supak késém doctor koloi lapak polai. Sangga, okkom no édémpé ludun? Ami osanam ek porogémmé édémpé mogel dolímang. Nokap ai iyadíndo ommadém édémpé lukinkan? No édém lupénam animan. Aha, no okko kapil agom sém méngkinman? Édéna nok ngasoddé. Aoké ngasodém kinsudak, ami ngasodém kinbimang. No gíbokumamíl ngo sikolo gíyé. Émdakgom ngo ukum gílatkumabo. Ai kowa, nom longko lukaman? Nom patukuman? Baba, ngomin goksul bojar gíbokan. Oipuli, nokké gari kamané? Sé aming motorcycle sanggomunkan. Oipulim gari ana soalukto. Sangga. No kowa, lunam agom tanmapé, keballa gídun, agom aimaye. Aikang, aikang, airup aikang. Jomun muju no Oipulim gíbokuma amílo, okong asodé asang okké, supak dan segri dankang. Runé píné no kayang. Atér omma, no sémmopé kabla duyébon. Asutko aíké asiném kínggusutopan. Kínggusupé okodé dungkabo nouwa. Onam égém sinné ngom léngkampé lémapé. Alaksong mobile démé babu okop rotpakton. Sémpé ipékam nana omma. Nom odok kídíp luyirkané. Ngok amírsok doyidém ouwa, bamo lubitoboné. Lubima, nok babu uima anyipésin kinma. Odok légangé ém nom gíbíttoka émna métagan. Kapikan kodé toríksutomané? Togosulai gítagaboi. Émpigela babu gípíla gílatbotakko. Babu kapila Sangga métík dígdan. Sangga bí appípé ainé kouwamalang. Murkongong kama. Omma, nok babu médak mirém kolo bipé émna. Ngo médak dopso tíso mapé ayala dubomílo ngokké baidak. Opan no gídaggom amme yirkama. Mirém daggom sémpé amír apín mapé duyémílo amme yirkado. Ouwa manapé. Mittuk sé munama ouwa. Atuma, atuma. Kínggusuto, kínggusuto atér omma. Okolan abuda. Sob gíapoto, sé omma bí kapé kapé idung. Omma. Atuma, atuma. Kínggusuto omma. Kapikan, molamané atér omma bí? Kapitoluka. Sémpé tumnamémpé ommangém léyémíl sémpé na idoné lékoném. Aiya, okkai mílo ngo Doctor Malakar méi gokpopé. Aiye, atíma omma. Aiye, aiye, kénggésuto. Hello. অ', ডক্টৰ মালাকাৰ। কওক, মিষ্টাৰ পেগু। মোৰ ছোৱালীজনী বিৰাট অসুস্থ। বাৰে বাৰে বমি কৰি আছে। ঠিক আছে, মিষ্টাৰ পেগু, মই 5 মিনিটত গৈ পাই আছোঁ। ঠিক আছে। আপুনি যিমান পাৰে সোনকালে আহক। অ'কে। ঐ পুলি, কোৱাচোন কি হৈছে তোমাৰ? জ্বৰোতো ইমান নাই। মূৰটো বিষাই আছে নেকি? আৰে, কথা কোৱা। ৰোগীয়ে সহযোগ নকৰিলে ডক্টৰে প্ৰকৃত বেমাৰ কেনেকৈ ডিটেক্ট কৰিব? সকলো ঠিকেই আছে, তথাপি কিবা এটা কৰিব লাগিব। কি কৰিব লাগিব, ছাৰ? দুটামান টেষ্ট কৰিব লাগিব। আহকচোন এবাৰ ক্লিনিকলৈ। Aso, aso. Mitung kané? Ouwa. Darapto. Mister Pegu. বহক। অন্য এটা শুভ দিন হোৱা হ'লে মই আপোনাক অভিনন্দন জনাবই লাগিছিল, কিন্তু আজি মানে, আপোনাৰ কথাটো বুজি পোৱা নাই। আচল কথাটো হৈছে, it seems to be a pregnancy case. What? ঐফুলিৰ urine পৰীক্ষাৰ মতে প্ৰায় 3 মাহৰ অন্তঃসত্ত্বা ধৰা পৰিছে। বাকী একো প্ৰব্লেম নাই। প্ৰব্লেম নথকা নহয়, গুৰুতৰ প্ৰব্লেম আছে। ইয়াত মান, মৰ্যাদা, ইজ্জতৰ প্ৰশ্ন জড়িত আছে। গতিকে আপুনিয়েই এতিয়া অপশ্যন এটা দিব লাগিব। অপশ্যন মানে? কেনেধৰণৰ অপশ্যন বিচাৰে আপুনি? আপুনি কাইণ্ডলি এবৰ্চন কৰি দিয়ক, অন্য উপায় নাই। Sorry mister Pegu, এই ধৰণৰ ৰিকুৱেষ্ট কৰি আপুনি মোক লাজ নিদিব। চাওক, আমি মানৱ কল্যাণৰ বাবে একো একোজন সক্ৰিয় কৰ্মী। আমিয়ে যদি ভ্ৰূণ হত্যা কিম্বা নিধন যজ্ঞত হাত দিওঁ, তেন্তে আমাৰ সংস্থাৰ বিধানৰ উলংঘন কৰা নহ'ব জানো? আপুনি অন্য এটা উপায় চিন্তা কৰা বাঞ্ছনীয়। Ai abu dé doying kídísém kapé iyén? Omé bísin aki do kodém lapang mogéma émdak. Sémpé ngolu kabomsul duyéné. Doctor dégom édémé ludak. Lapak bigéma émdak. Émyémíl ami yirkadop sémpé dumoyébon. Ami kolo bipak laboi. Bím supak séko togésuyén? Kapila togésumayén, séko kalíktakji bí togérusupayé. No sékom togésumoyén? Sékom édon, sanggamana. Nom édémpilana ngo luposulumane. Télé opan kipan, ané abu kamané, kodok amino démai no mépadang. Édé nok mélodé, mirém daggom amém yirkangkosuyé. Kalang ammé, aipé dop yirkayéji yirkamaji. Ammé yirat daggom ngo sanggaképé bima émtak, bima, édé ngokké lutér agomé. Nolukkolok ainé agom panam dé, banamong olok alayum nénéng ébo. Émímpé éddín ainé agomém luto. Sobo menjek koloi luyagom aiyai. No Nonyé bí dokumso aglí:ngo mapé ngok agomsém tatpoto. Oko agomén mamo? Jominké omédé oi sanggaképé amír apíttoma émna tatdumalang. Ka, édé kapíné agomén? Édé agomdém no okolok pala ludun? Agomsé aro dupé kaibata. Jomin bí oi sanggamé aipakpé luto émna ngomsin lubisudagai. Doyísé aro mílo aipakpéna gemné agerpé ikaboné. Ngona sikaboné. Ngo iyémna sanggakosé títoboné. Ngo oi sanggamé atérong lésin tatkabo. Ko koné désin aipé méminsida. Émpigela nonyim pésolapé okumsém langalama. Émpé mílo anédé sanggamé tunggéso gílenkíto. Ngo agí agomdém tatsukye. Oi sangga, tunggé sop gílenkíto. Mamo. Hé nok kaibattém kogda. Mamo, gílendakbo. Kaluksém ajjong moluksupopé. Kaibatté okko kapikan? Ayo iya. Sé oko agom tatmodun no? Nok mamo bí agomko lududa. Bí Jominké omé Oipuli bí nokképé amír apíttomang émna doyingko lududa. Arroi. Kaibatté, mamok agomídé arrobo. Kaiya, méngkí méngkíl dumílo agersé kabomaye. Aidagaimang, ngomsin kinné pané goksula mitur doyingko kíkípaye. Émna kapíyén, Jomin buluk doyingé angudak, buluk kolok gínamdé, dorné omílo sambutsunamémpé idak. Gíkal kamadapé, lukadam gapoyo. Koné dok amírdémsin kabipaimala. Élampé dutu gumada. Aiye, no lukamdémpé ilabopé. Angkuné Budbar do, kokolo gílapé. Ajon arumko abíyanéko goksupoto. Aiyepé kaibatté. Ngo abu ngo néko goksugela rang okrim lupapé. O nolu érang, tani duné kamané? Arangal dungkan dangmalang. Dupé lagidang néna. Nol okolop gítungan? Sékom lagil gítun? Nommíné lagila gítungané kaka. Kapín agerlok ngom mala gípíkan? Nolukkémpín tani kíyoka ngokkolo oko agersin kalama. Émpidaggom ngok lottasopé gíatangné dé, doyidém kígorgela lomna kígorkangku. Ngokké nolum luposunané bojéko airé kamang. Migoma, ngolu mitur doying kola nokkolo kíkap gítungané. Hai minna, okolok mitur doyingém kírun, supak kangku. Kaka, démarpé lupoyo. Sísan kokoné mémur méyarko, imur gímurko kayérung, édém no ngo lékogela bulum kasi mosi payeku. Hai Pranjal, agomém luballa luyok. No édílai tatkítang nei? Sitté ikiyém jonsunamém. Kodola bigela, domudom masayo. Ngoluk kíddíné mirém nolok oméko, yamépé, lapé émna ménamdé, kodolapé igela, domutopé masanam agomé. Migoma, édémarpésin lupoyo. Ngoluhin opandaggom, sékolohin kogoldoma. Ayu gamídém, kapísugela agomém lulang. Opan kolang miremko, ainé kolang aimanék dudagrung. Édém runé bí rulukta. Édém sékohin kosíksul dulama. Né ngomé tanilok doyingém mélamin kasi mosingkupé émna ludun. Opandaggom ngolusin ang asinang kané taniyé. Édé agomdém lusadanyok. Édé agomdok légang nolu gídumílo, supak kangku. Ngo aglíng samílo aimaye. Aiye kake. No édémpé ludumílo ngolu gíyekubong. Agom apirko ménggabla dulang. Ísíngé, ísíng amíngé udbanpé sayémílo, ésaré sartabdo. Odokké otet banyigomsin sobené dodo. Kai anédé, gípolangkuboi. Ngo longko boyam méton, sémpérung luyépé émna. Ngo édémpilai gílímangai. Bíkíng. O, Bomjen. Sokki labito migom ma. Bíkíng no kindungaipé. Ngo okolégang gíaduji. Bíkíngké kinmanamala. Geramanam ageré sém odisé kama. Lupanam agomém luségla lulangka. Tunggo banggol agomém luyok. Bíkké bí édém bulum tatlíma. Bíkíng, no Pranjolké bíro Sangamé alédok asongko démsot bilang. Agomém édémpé luségla lulang. Tani dém monyokpé mílo 25 lakh ko lagiyé. Alé ako démsotpé mílo 5 lakh ko lagiyé. Odopak ngo agerém geryé. Bíkké bí murkongém pamílo geramanam ageré kamang. Bíkíng, sé bag sé murko 2,50,000 ko dung. Odokké agerdém gerpín mílo appídém bikupé. Bomjen, sé bag sém olomsupo taku. Migom, nok ager kabo kabo émna no mélang. Odok légapé no mépénam kama. Édébo, ngo gípoyékubo. Sa. Gípolangkubo Migoma. Sa.